Ka, mak, ka, pula peugah bunoe, doa ureuëng-ureuëng terzoli. Mak, kiban cara meudoa, neukalon. Itanyoe geupeuzolem buet lakoe. Nyoe kalau peugah lam seumayang, macam mana? Ada. Geupeuzolem buet lakoe, keu na lakoe-lakoe nyang brok akai. Na dek lakoe brok akai. Leueng bui kah? Mak, na lakoe brok akai. Mak, na lakoe brok akai. Tolong dong. Ureuëng agam nyang brok-brok akai, bék brok akai ngon peurumoh. Na deungoe, meunyoe beuhe nyang keunoe. Hadapi Teungku Pili. Ilôn paleng benci keu ureuëng agam brok akai. Beuhe ngon peurumoh. Hei, wanita itu makhluk lemah. Mereka diciptakan dari tulang rusuk, bukan tulang gasien. Kalau dari tulang gasien, bolehlah pukul-pukul. Man teungku jeuet tapoh peurumoh teuh. Ha, keunong hak jeuet, poh peurumoh jeuet. Dek, sôk jilbab. Aduh, rina batat cit. Duek-duek ikeue rumoh, eh. Jilbab that, eh. Nyang penting Kak Ni bunoe. Nyang jak beuet teungoh rata sagoe jak beuet. Nyang jilbab teutap bak jaroe. Kan tapakèk keunoe jilbab bunoe. Peue jilbab nyoe nyan keunong bajèe daster. Kak Ni, Kak Nah, Kak Lamah, Kak Sah peue. Kak Sodah lagèe tu ureueng. Nyan geukheun meulakoe, geuwoe lakoe. Lakoe geumalée baju. Ni, oh, hai, pakai jilbab beugöt. Keurumoh jilbab. Karena mudah-mudahan ureueng inong. Lanjut. Ureueng inong peugah haba ngon lakoe beuleumbut. Ureueng inong syeuruga droen kalon keunoe. Neuwoe rumoh eunteuk, syeuruga droen bak lakoe droen. Walaupun hana hi keudéh. Adoe ureueng inong tapeugah meunan, geuwoe gak, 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 gak. Keuchik geupeugah awak mat kunci syeuruga. Lagèe awak mat kunci neuraka. Nyan ulok-ulok, ya. Bèk meunan. Nyoe, ureueng agam brok-brok, kamoe agam nyang mat kunci syeuruga droen. Paléh-paléh kamoe agam, kamoe nyang mat kunci syeuruga droen. Meunoe, mak. Karena masalah kamoe hana urusan ngon droen, masalah kamoe urusan ngon Allah. Na ureueng inong kheun meunoe, "Teungku, lakoe lôn hana seumayang, kiban Teungku?" Bah meunan keudéh. "Teungku, lakoe lôn hana seumayang, bah meunan keudéh." Tanggong jaweueb seumayang lakoe bak Allah, tanggong jaweueb seumayang ureueng inong bak lakoe. Maka jih lôn peugah Teungku Pili, ureueng agam peureulèe beuet. Ulok-ulok. Ngimak nyoe. Tanggong jaweueb lakoe keu peurumoh. Dek! Ureueng agam, beukreueh. Beukreueh. Meunyo hana kreueh, lumpuh hana lé odi. Tanyoe. Astagfirullah. Hai. Beukreueh sikap, sikap, peugah haba. Beukreueh ureueng agam, ngieng keunoe. Cara ureueng agam hadapi peurumoh, ngieng keunoe. Nyan bèk leumbut, bèk peue kheun, bèk terlalu lebai ngon ureueng inong. Kalau kita terlalu lebai, dia akan naik ke atas kepala ulèe kita. Ngieng keunoe. Ha? Dek. Jilbab. Pakai. Pakai jilbab. Nyoe kon, dek, gaya jilbab. Beudah di ureueng inong. Berapa? Bah, no, banyak. Eh, tingkat geutanyoe putra bangkai yo. Geutanyoe meunyoe geupeugah lé Nabi hana cocok ngon peurumoh nyan, kira-kira peurumoh nyan han ék taba lam syeuruga, han ék tapeugöt peurumoh nyan, mita peurumoh laén. Ya, maka. Geutanyoe meunan cit. Kira-kira ban neukalon nyang mat kunci syeuruga nyan kunci ka bengkok? Atawa ka gadôh kunci bak jaroe geuh? Neukheun, "Bang, lakèe meu'ah. Lôn jak ngon droen hana tujuan lé, Bang. Ureueng tamong syeuruga, tapi syeuruga, kunci syeuruga ka gadôh bak droen. Lakèe meu'ah, Bang. Nak mita kunci syeuruga laén, Bang." Nyan nyang muda-muda jih, nyang beutôi-beutôi kak-kak bunoe nyan meunan lom. Nikmati, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki di atas perempuan. Sigoe-goe jeuet balek-balek. Dek, jilbab. Nyang bèk poh. Lhèe goe ingat. Poh. Mata tapoh dulu. Inoe. Nyoe jeuet bagi. Tempat yang tidak melukai. Bèk bunoe. Bunoe. Tiga keunoe ureueng inong ya. Boh soh Bangla. Lhèe goe meutete ureueng inong. Ilôn kan. Nyoe lakèe meu'ah. Mak, lakèe meu'ah. Lôn nyoe keu ureueng inong serius. Aneuk kèe mak, ipeukandong lhèe boh. Brat mak. Ilôn ék putôh bèe pluek buah sakét. Nyan tabayang watèe tanyoe ureueng agam. Nyan hai mak, watèe ipeulahé aneuk lôn. I sampéng mudong. Ya Allah. Allah, sakét. Aneuk empat puluh. Kubayang aneuk. Ubéné ulèe aneuk geng. Sakét, Allah, sakét. Dek na seumayang? Alhamdulillah. Peringatan Isra Mi'raj nyoe identik dengan, intinya, mak na seumayang? Ah, na bayang kali, nah. Nyang meuhana maju ulok-ulok tu. Kak Saudah, Kak Ani, Kak Ti na seumayang? Nyang jak beuet-jak beuet bunoe na seumayang? Alhamdulillah. Bapak-bapak na seumayang? Aneuk muda di luwa na seumayang? Tak ingkar lé. Nyang di luwa na seumayang? Di teungoh beungèh. Oh! Keke yo. Nyan dah tanya gaduh-gaduh. Nyang gaduh. Wah, wah. Kan apa memang benar. Ni kena. Putra faedah seumayang. Maka nyang gohlom-gohlom seumayang, seumayang. Dan neuingat, bang, awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah. Nyang phôn that singoh geuhisab di Allah seumayang. Teungku, ilôn haji peuet goe, meulimong jeuet. Teungku, ilôn meuseudeukah teungku meulasa nyan siteungoh sidroe kupeugöt teungku bangunan nyan. Teungku, ilôn teungku sép geuh akai beugöt jeuet. Tapi meunyo hana seumayang, teungku hana geuatô di Allah Subhanahu Wa Taala, hana kira di Allah. Nyang phôn that geutanyong singoh di Allah, salat. Maka aneuk-aneuk muda lôn, bapak-bapak lôn, meunandum nyang hadir di sinoe, paleng kureueng lheueh lôn dakwah nyoe, beuna perubahan bacut keudroe. Putra perubahan, paleng kureueng geutanyoe beuna beurubah, beuna singoh, beuna seumbahyang. Seumayang. Putra faedah seumayang, deungon keunoe. Maka ureueng kadang-kadang hai tem seumayang, pakon hana jiteupeue faedah. Pakon ureueng galak that mita péng, jiteupeue faedah péng. Ya kan? Cit hawa mita péng. Pakon mak-mak galak jak u blang, teupeue kiban mangat jak u blang, putra faedah jak u blang. Tapi ureueng pakon hai tem jak beuet, pakon hai tem seumayang, pakon hai tem seudeukah, pakon hai tem nyoe, hai tem buat kebaikan, karena hana jiteupeue faedah daripada sebuah kebaikan. Neukalon phôn. Faedah sembahyang nyang phôn teungku, ternyata salat itu bisa mencahayakan wajah. Ha, neukalon ni. Deungon keunoe. Deungon keunoe. Deungon nyang na seumayang. Keudeh neukalon, keudeh, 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 keudeh. Ateueh meunasah neukalon. Keudeh bèk. Neukalon mak-mak nyang na seumayang. Neukalon ureueng-ureueng hana seumayang, wajah-wajah meujakhat-meurakhat. Itam. Ladôm tari teungku hana itam putéh, tapi hana mangat tapandang ureueng hana seumayang. Pakon bak seumayang mangat tapandang? Ternyata teungku watèe taseumayang, ya, tatueng ie seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Maka geupeugah lé Nabi teungku, ureueng-ureueng na seumayang ibarat ureueng nyang tinggai di samping saboh sungai, saboh lueng, saboh teumpat ie nyang ie nyan meungalir sabe-sabe, siuroe simalam ureueng nyan teungku geutueng ie seumayang siuroe simalam limong goe. Gleh wajah-wajah ureueng seumayang. Dan lakèe meu'ah, Teungku, singoh kiban cara tanyoe geutanda lé Nabi Muhammad lam padang mahsyar, Teungku. Kon cukôp ramé manusia, meuribèe-ribèe manusia, meujuta-juta manusia. Kiban cara geutanda lé Nabi? Mudah. Ureuëng-ureuëng singoh lam akhirat nyang geutanda lé Nabi dan geuhôi lé Nabi, apabila wajah meucahaya, apabila jaroe meucahaya sampai singkée, apabila ulée meucahaya, apabila aki meucahaya, maka ureuëng nyan teungku tanda umat Muhammad nyang meulaksanakan salat. Maka tanda geutanyoe singoh uroe akhirat bak wajah ibeudôh cahaya. Cahaya uduk uroe nyoe teungku, cahaya tatueng seumayang uroe nyoe teungku, maka singoh cahaya nyan akan ibeudôh uroe akhirat. Lakée meu'ah. Maka salat, sembahyang. Nyang keudua, ternyata sembahyang nyan teungku menyehatkan badan. Sehat badan ngon taseumayang. Neungieng contoh. Maka geutanyoe meunyoe hana sehat tadong geuyue duek, hana sehat taduek geuyue éh, bahkan geuyue keudip-keudip, bahkan geuyue isyarah lam seumayang. Tanyoe meunyoe hana cukup droe teusehat sakét bak seumayang. Neungieng. Allahu Akbar. Ureuëng sehat. Neungieng ureuëng sehat. Bak seumayang sehat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ureuëng sehat dikalon. Ureuëng sehat treun. Nabi watée sehat meunoe geutreun. Allah. Ngon tuot geutreun. Nyang treun-treun ngon tuot seumayang keu sujud sehat. Tapi ka mulai treun ngon jaroe, hana lé. Nyoe ka mulai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah. Nyang karab maté. Oke, Bang. Nyang keulhèe. Ternyata salat itu bisa mengendalikan hati. Salat mengendalikan hati. Iri, dengki, hasut akan jiôh gara-gara seumayang. Man teungku na geuh teungku ureuëng seumayang tapi iri keu gob, ureuëng seumayang tapi dengki keu gob, ureuëng seumayang tapi hasut keu gob, ureuëng seumayang tapi dendam keu gob, fitnah keu gob, berarti seumayang kalau beutôi. Peuleuheun peunyakét nyan, peunyakét até nyan. Iri, dengki, hasut lhèe boh adék kakak teungku saboh keuluwarga. Peue iri teungku? Iri tidak suka kepada nikmat yang Allah berikan kepada orang lain. Kalon gob kaya bacut kheun, toke sabe. Cit kana ureuëng kheun toke sabe. Kalon gob ganteng bacut, jak bak dukon. Kalon gob tari bacut, cit na boh susuk bak muka. Neueu, iri. Nikmat gob hana galak tayong. Iri dengki teungku ngon ni. Meunyoe kana iri, kana dengki. Peue dengki nyan teungku? Dengki adalah ingin nikmat tersebut hilang daripada orang. Peureulèe nyoe beugadôh nikmat nyan bak jih. Nyang lucu teungku watèe kana dengki, kana hasut. Peue hasut teungku? Ingin orang lain celaka. Nyan peunyakét até, nyan peujiôh. Seumayang brat-brat that, seumayang sabe-sabe, jamaah sabe-sabe, meunyoe nyan peunyakét mantong na, gadôh dikeue Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang terakhir, ternyata teungku lakèe meu'ah, salat penyebab turunnya rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bèk sampai neupike, pakon na ureuëng kaya hana bahagia, rahmat ureuëng nyang hana geuseumayang. Pakon na ureuëng nyang na jabatan hana geuseumayang, pakon ureuëng bahagia, rahmat ureuëng bak jabatan nyan. Maka rahmat Allah hana geupeutreun keupada ureuëng nyan. Neukalon dua droe ureuëng inong ngon ureuëng agam, suami istri, aneuk geuh lhèe boh, buet geujak u blang, lakoe geuwéng beucak, tapi aneuk jeuet keu ulama, aneuk jeuet keu buet, aneuk jeuet keu ureuëng sukses, aneuk jeuet keu bahagia dunia akhirat. Pakon? Lam udeb na geubri rahmat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Anggota dewan, pejabat nyoe, pejabat jéh, ureuëng kaya nyoe, kaya jéh, yoh ngon agama hana seumayang. Aneuk dua boh, saboh meukat sabe, saboh toke sabe, ibloe bak toke, ibloe bak awak meukat, macam selesai. Lakèe meu'ah mak, rahmat Allah tanyoe peureulèe mak. Hai, jak u blang na gob-gob, rahmat na tanyoe. Meukat na gob-gob, rahmat na tanyoe. Udeb na gob-gob, rahmat na tanyoe. Rahmat nyang penting. Kada banyak aneuk mina-mina. Oke, akai. Lakèe beuna linto mandum. Walaupun boneng. Ya, linto kai. Kok na linto lagèe nyoe? Ya. Hana beungèh-beungèh, khém tapi-tapi. Cuma meunoe su, ting, ting, ting. Lagèe na ureueng main peudeueng tapi-tapi. Mak mi sekalian, rahmat lam udép peureulèe, mak. Beurkah Allah peureulèe lam udép. Maka meunyoe peureulèe rahmat, seumbahyang geutanyoe beuna. Maka mulai singoh, bismillah. Teungku Imum, nyoe lôn yakin mulai malam singoh akan ramé ureueng jak seumayang, Teungku Imum. Teungku Imum bèk meunoe, watèe ramé ureueng jak seumayang, bèk panyang-panyang that ayat. Droeneuh watèe ka Meulayu ramé-ramé jak seumayang, pih panyang-panyang ayat. Ban eu mugreb ilikot Teungku. Lagèe meunoe Teungku. Teungku Imum, tarawèh inoe. Na peugah tarawèh? Meuseujid. Tarawèh bèk panyang-panyang that Teungku Imum. Kamoe baru-baru phôn seumayang. Ya, tarawèh kadang-kadang Teungku pih, hai dadang, Sabbihis geukheun akan phôn. Kadang-kadang Al-Baqarah saboh juz, jok keu i Meukah Teungku. Na ureueng kheun i Meukah, dadang, i Meukah memang tajak ibadah keudéh, memang kon tameukah keudéh sabab. Memang tajak ibadah u Meukah Teungku, hana blang didéh sabab i Meukah. Meunyoe hinoe teumho teuingat keu kupi, keu monok kosok, BMW, macam teuingat di hinoe. Maka jih hana tem Teungku. Maka i Teungku kadang-kadang watèe geu malam phôn Teungku, suah. Bareh, bareh, bareh. Teungku Abilu. Hajar. As-salatu tarawih rahimakumullah. Imum muda baju, baik kalau likot, bu, ramé, peunoh, peunoh, pajan lom, minyeuk hajar. Allahu Akbar. Tarawih. Tarawih bagah-bagah, meunyoe dudoe meunyoe iman, bagah-bagah geude ju. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aneuk muda likot. Aneuk muda sampéng kheun. Awak. Teungoh seumayang pakai awak ngon. Nyang ban iman ni. Si iman paléh tu. Awak. Teungoh seumayang kheun. Okey, hati awak. Ya nu. Waladdallin. Ilikot kureueng tu. Oh. Gutari lam bak ramé dak eu malam tarawih pun. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'an. Nah, lalu rumah. Meunyoe tanyoe cocok nyoe Teungku nyoe jamaah bang ujak cukup ramé malam pun. Yasin. Allahu Akbar. Nyan singoh keunan lom, jak keudeh, keudeh, jak keudeh, keudeh, lom pakon, Yasin. Nyan ramé nyang rujak Teungku. Jadi Teungku Imum pih payah kalon keadaan jamaah. Meunan lom, malam 27 lôn 28 tinggai peuté sakratul maut. Malam 27, 28, 29 ka peuté tinggai peuté. Nyan pih panyang-panyang that. Watèe tinggai peuté nyan pih nyoe, oh, nak sigoe maté beuh. Nak sigoe maté beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sigoe bismillah idéh, sigoe beutôi nyoe. Khairul umuri ausatuha. Sebaik-baik pekerjaan di tengah-tengahnya saja. Maka Teungku seumayang. Abang pakat peurumoh sigoe-goe. Adek. Adek. Kaya pura-pura. Adek. Salat yuk. Ka cukup mangat lagèe nyan lakoe tu. Nyoe kon tanyoe pakat abang, seumayang lah abang. Kok hawa, lagèe Teungku Buklang peugah na, kok hawa, waduh. 25 thôn lah buklang ngon droe, hana keujadian sapeue nyoe. Hai dik, ya, ya, ikah lah, buat seumayang, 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 bagah, ayo. Kadang kah imum, bagah. Peurumoh yudang imum. Ya, pakat tipak lakoe-lakoe, budak-budak lagèe nyan. Nyan, mak, na seunang neulakoe tukang dong imum. Apabila i rumoh ipakat droe dong imum na seunang neuh. Keunoe, keunoe, keunoe. Ya, mak. Ladôm di ureueng agam tanyoe, mak, malèe geuh nyan lakoe teuh. Ban geujak bak teurawèh, meubalek ija krôb. Igob gajah duduek u yup nyang wateuh. Kiban ineuk dua gajah i ateueh. Watèe ka geubalot-balot. Itanyong igoe, lakoe soe nyan? Igoe, lakoe Sauda. Malèe teukeudeh guru. Di ureueng agam pih hana sapeue pih di pruet ubé raya. Aléh peue asoe nyang hamil gob raya pruet gobnyan. Nyan teuk cit kalon traweh. Nyan peulom traweh-traweh lalu lôn buka puasa ya cit kalon. Ya Allah. Teungoh seumayang. Boh diri di bini. Kita nyoe nak etika. Maka jih geuyue rhah haba. Nyang meurukok-meurukok rhah haba. Maka jih meurukok jih makruh ya. Lé-lé that meurukok jih hareuem. Lé tapi rukok Teungku. Jadi kan geuyue peumusu watèe takheun lam seumayang. Ubé deuh keudroe. Hanjeuet iem. Allahu Akbar. Na ureueng seumayang, Allahu Akbar. Tapi ka meuninggai kan? Nabi geupeugah Teungku, watèe seumayang Teungku, watèe geuseumayang Nabi Teungku nyan, lihyah, apa tu? Apa tu? Lihyah? Lihyah apa? Jenggot. Jenggot Nabi, ha, meugerak-gerak. Tanda Nabi geukheun. Deungoe keudroe. Bèk deungoe bak gob. Itanyoe kon, lé abah bèe rukok, bèe boh drien.